steka, čestitka toj svoja polaktia steka, čestitka ty nosom sa 8. mamo, vonea sa sprani, tratr spora samo, milá, milá, milá moja mamo. Čestý prázdnik. Kako zadovoljstvo? Čestý prázdnik. Čestý prázdnik. Deca, kažete što da ne dneska denat na? Týden ženy na pivo láby. Budeme družstvo na víno, to i na rakiče. Zdravo dočinaš, opravite dobri? Što da ne dneska? Ajde, profesorke. Čestý prázdnik. Колко я възвишихте. Profesorke, čestý prázdnik. Ана,